Ростовхь Къилба тӀемгонан кхело терроризман гӀо дарна бехке лаьрра Нохчийчуьра вахархо Абубакаров Сослан. 2017-чу шарахь Германехь вехаш хиллачу цо интернетехула шена вевзаш волу ши стаг тӀекӀавеш хилла Шемахь Исламан пачхьалкх тобанах дӀакхетаре, дуьйцуш ду суьдан сацамехь. Абубакаровна 2 шо ах шо хан тоьхна юкъара раж йолчу колонехь даккха. 29 шо долу жима стаг Оьрсийчоьнан Ӏедалша дӀавелира Германино кхушара марсхьокху бутт чекхболуш. Нохчийчохь хийцина Устрада-ГӀалин полицин декъан хьаькам. Хьалха хиллачу Цакаев Алиханан метта хӀоттийна цуьнан когаметта Хизриев Адам. И хийцамаш бина хилар хоуьйтуш, Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Нохчийчуьрчу урхаллан куьйгалхочо Алханов Руслана баркалла аьлла цу даржехь хиллачу Цакаевна, цо хьанал а, даггара а гӀуллакх дарна, хаам бо Нохчийчоь тахана агенталло. Кхушара товбеца баттахь Устрада-ГӀалин полицин хьаькам хӀоттийна хиллачу Цакаевс шен Instagram агӀонехь Стечкин тапчин сурт хӀоттийнера, 40 минотехь кхетош кхиоран къамел дац до цкъа тапчан лаг озоро. Ткъа тапча когах тоьхча, даимана а хийцало стеган кхетам аьлла. Министро Алхановс бинчу хаамца, и стаг хӀинца дехьавоккхуш ву кхечу кхин а жоьпаллин дарже. ГӀалгӀайчохь бехктакхаман гӀуллакх долийна Несар-Коьртахь некъ тоба баьхкинчу белхахошна травматикан тапча еттарна. И бахьана долуш лазийна ву кхо стаг. Царах цхьаъ охьавиллина ву дарбан хӀусаме. Герз тухуш инцидент хиллера лахьан беттан 30-чохь ГӀалгӀайчуьрчу Несар-Коьртахь Кавказ федерал некъ тоба баьхкинчу белхалошна а, цу некъаца йолчу хӀусамашкахь бехачу нахана а юкъахь. Кавказ.Реалиино дийцарехь, цу наха некъ лаьцна хиллера, цига белхахой ца буьтуш. Некъ тоба баьхкинчеран куьйгалхочо Астемиров Хьамзата сацам бина хилла цигара дӀаваха. Цул тӀаьхьа дӀасабовла буьйлабелла царна дуьхьал бевлла хилла нах а. Амма царах цхьаммо сий доцуш бага тоьхна Астемировга. Цул тӀаьхьа хилла тапча а тухуш латар. ТӀаьххьара болчу хаамца, некъ тобаран белхаш юха дӀаболийна Несар-Коьртахь.